Sahat ma ate. Ndang adong be. Tortor be ate. Sahat Binsar raja i, Raja Sihotang dohot rombonganna. Baik, na tarlumobi na sian bongan Siantar. Asa tagora hulahulanta, marbaris ma hita, baik ma nian baris dua pe, asa boi annon tulangta, jala boi hita sian. Olo. Jadi amangboru nami, amangboru nami, di hambirang nami ma hamu. Asa boi annon tuganon nami di angka haporluan di angka di ulaonta. Tulang nami. Raja bolon, mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamu. Naung dohot hamu manggohi dokkon dohot joujouna. Di siala ni i, hupasahat hami ma tu raja i, asa pasahat hamu angka na tarlumobi ma pasupasu tu hami gellengmuna Mardaun Sitompul Hutagulu dohot bendahara. Iya, baru ketua horong Mardaun. Pitu. Gitu kan? Opat, opat kan? Ketua horong Sitompul. Ketua horong Hutagulu. Nunga? Ketua murus asa murus dahan gitu ya. Gabe itu lah, gabe. Parjolo pasahaton nami ma ulos tu ketua terpilih, sekretaris dohot bendahara. Doli. Na paduahon pasahaton nami ma tu Raja Mardaun, Raja Sitompul dohot Raja Hutagulu. Gabe tulang. Baru na patoluhon pasahaton nami ma tu ketua PSSI se-Indonesia. Gabe tulang. Iya, iya, ulos na i. Ah, iya. Baru pasahaton nami ma muse ulos kiriman di las ni roha nami tu amangboru nami Letnan Jenderal Maruli Simanjuntak dohot Irjen Pol Simanjuntak. Tuson ma hasahatanna. Nah, apa nama? Iya. Baru pasahaton nami ma tu ketua penasehat di PSSI Polda Siantar, Insinyur Saut Simanjuntak. Insinyur Saut Haitimbo. Oke. Baru pasahaton nami ma muse tu amangboru nami nampuna saripeon on, songon penasehat Desa Sitompul. Baru pasahaton nami ma muse tu amangboru nami penasehat sian Hutagulu, Pandita Tenggen. Baru pasahaton nami ma tu sekretaris penasehat Doktor Jones. Gabe tulang. Gabe. Baru pasahaton nami ma boru ni Mardaun. Gabe. Boru ni Sitompul. Gabe. Boru ni Hutagulu. Gabe tulang. Baru pasahaton nami ma muse nangkiningan tu amangboru nami Jaulin Simanjuntak sian Sawahlunto. Gabe tulang. Jadi saya tu Irjen Pol, pintor pasahaton nami ma muse tu penasehat Jaulin Simanjuntak Sawahlunto. Gabe tulang. Amangboru nami, lae nami, Ompu Pinabean sian Balige. Gabe. Pasahaton nami ma muse tu amangboru nami Monang Simanjuntak sian Bogor. Gabe. Baru pe dung sidung i pasahaton nami ma muse tu boru sihaholongan Simanjuntak Sirait na marajoli. Gabe. Songon i ma pasahat ni ulos na huparade hami 20. Di na ro dokkon ni amangboru nami tu hami tulang Mataniari Binsar Sihotang. Gabe tulang, gabe. Tangkas nangkiningan nunga marboaboa hamuna amangboru nami na patua pelantikan ni amangboru nami perangkat ni pengurus PSSB Kota Pematang Siantar do hamu. Pas tu daging ma i antong saudara na hubohi, sipasindak panaili ma i antong sipaneang holiholi, asa cium pangalapori, tutur nang pangalapori, siapoi boru duli ma i antong sijuju anak mangoli, lumobi ma di pomparan ni namboru nami Sobosihon boru Sihotang. Ima tutu. Di haroro nami amangboru, tangkas do huboan hami parbue pir boras singkepetondi. Asa dohonon nami ma antong, pir ma pongki, bahulbahul nang pansalongan. Pir ma tondi ni saluhutna pomparan ni namboru nami. hamu mangalangka, tusi dapotan parsaulian. Las do hanami. Nunga i dolok partuhuan, i toruan nang partanggalan. Jumpang pe na niluluan ni pomparan ni namborunami on. Dapot angka na nidalahan. Sahat do angka marmampan na nido. Ia martaon, di angka ari na mangihut, di angka ianakhon dohot pomparanna. Dapot ma angka parsintoran na tingkos, gabe dapot ma angka doma na burju, na mabiar tu Debata, asa anggiat antong di pudian ni ari, tongtong berengonnami, jagar pomparan ni namborunami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, laos songon i ma sangap hami bahenonmuna, marhite adat, tulang mataniari Sintang Sibolga. Ima tutu, tulang. Asa naeng pe, amang martulang targonsi. Marombu Boloan, nga rade hamu amang. Di haroroannami on, tangkas do hami martangiang tu parguruan Amanta na martua Debata. Asa anggiat antong hami angka tulangmuna Sihotang, boi tong mardos ni roha, laho pasahathon angka hata pasupasu tu hamu. Asa nuaeng pe, amang Batara Guru, huhut Batara Guru, Batara Partadias na mangolu, na sumpat pailangi na totol ho i tano. Marsahala raja do ho amang. Sahalahon do ajo-ajo do Amanta na martua Debata. Mauliate ma. Laos na pahetkon sian jolomuna jadi tompa. Ai amang na gondang ni muna, laos padomu ma nang gondang somba. Tongtong do hami marpangidoan tu Amanta na martua Debata, di sitorop ni pinompar ni pomparan ni namborunami sobosihon boru Sihotang. Amang pargonsi nami, baen damang ma gondang sambur marnene dohot sambur marorot, laos padomu ma tu gondang bidang-bidang. Baen do gondang bidang-bidang. Parjual pargonsi. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata di hamu angka amangborunami dohot namborunami. Tangkas do nangkin hupaihut-ihut di na manortor pahompunami, borumuna na marajauli Sirait. Manetek boenonku, ala torop ni na so piga do halani marimbang hamu pomparan ni namborunami Simanjuntak Sitolu Sada i. Hape torsa ni daompung di na masa i uju i, siboru so bosihon, mamboan anakna mardaun Sitompuk Hutabulu, tu Lumban Kolbu mangungsi, tu huta ni boruna, tu Marom Porsea. Sian i do ro ma tulangmuna Sihotang na sian negeri Sihotang. Mangalap namboruna i, diboan ma angka berena na tolu i. Laos disi do dalanna, marhuta ma Namora Tano dohot Namora Sende Simumpar. Ala disi do na uju i Simanjuntak Raja Marsunduk. Laos sian i ma diboan berena na dua nai, pajumpang dohot boru haruan di Laguboti. Marhuta ma i di Lumban Galagala, di huta ni Mangapit Dua. Laos sian i ma muse diboan ma berena, i ma Raja Hutaboru. Alani do, molo di Raja Mardaut, boru Sihotang do na mamopar i. Alai molo Raja Sitompul, boru haruan do na mamopar i. Alai molo Raja Hutaboru, boru Sihotang do na mamopar i. Di hamuna Raja Mardaut, Namora Tano, Namora Sende, dohot Tuan Simanogil, na laho tu Namora Simumpar, Sipahutar. Las do rohanami mangida hamu. Ala dos do tahimuna na marhahamaranggi, atik pe dao-dao hutamuna. Laos songon i do di pomparan ni amangborunami Raja Sitompul tubu ni boru haruan. Datu Dolok, Datu Pisok, Datu Dolok, Datu Silo, Tuan Buntar dohot Pande Aek. Atik pe marhuta Tuan Buntar tu Tampahan, tong do nasida mangaretak tu angka inganan na deba, laos tongtong do las rohanami, ala sai tongtong do dipasangap nasida hami tulangna Sihotang na adong di huta Balige. Songon i ma nang berenami Raja Hutaboru, anakna Tumonggo Tua, si Raja Ogo dohot Tumonggo Tua i. Boru Hotang do disi, dilean tulangna i. Jadi molo hami Sihotang, ndada marimbar hami gabe tulangmuna. Sada do hami Sihotang. Ndang adong Sihotang an, Sihotang on. Asal Sihotang, i ma tulangmu, tulang Mataniari Binsar di hamu. Gabe margoar hami tulang Mataniari Binsar. Songon di boru-borumuna nangkiningan di taon 69. I ma ringgasna gabe adong tona ni namboru Solusi on, dipasada hamu marhite komitmen na pasti. Alani pos do rohanami di hamuna. Ingkon sisada lulu do hamu, sisada lulu, sisada las ni roha, pomparan ni namborunami Solusi on, boru Sihotang. Asa nuaeng pe tu Amanta Mulajadi na bolon, asa marpanatap ma marhite tondina tu hamu sude pomparanna. Dibuat ma tano liat, denggan ma ia tong baen tongka ni ruma. Amang pargonsinami, baen damang ma jo gondang na maliat, asa hualapati sangap tu angka na maduma. Baen gondang liat-liat. Di lalo rohanami. Alai atik pe songon i. Molo tung adong dope na laho mangido ulos sian hami tulang siholang, rade dope hami pasahathon i. Alani sahat di partingkian on, mauliate ma di Amanta na martua Debata. Dohonon nami ma songon nidok ni hata ni natuatua: Asa arirang ni halto ma i niagatan dung marmeam.